Shalom, povu Maromak nian, Kristu nia dame, Kristu nia pás, hamutuk ho ita-boot, hamutuk mós ho ita-nia família. Ohin ita sei halo reflesaun ida kapás tebetebes, ita bele lee iha Kedua Raja-Raja, kapítulu 19. Komesa husi versíkulu 14 ba oin. Istória ida-ne'e kapás tebetebes, ko'alia kona-ba situasaun ida ne'ebé ke liurai Ezequias, liurai husi reinu Judá, nia enfrenta ou nia hasoru. Bíblia dehan katak nia simu surat, iha surat laran dehan katak: Rende an bá. Surat ne'e nia simu husi mensajeiru ou husi atan, husi ema ida, husi nasaun seluk, liurai Asíria ninian. Liurai Asíria ninian, sira tama ona iha rai barak-barak. Sira tama, sira halo sobu, sira oho. Entaun, liurai Asíria mós hanoin: Ha'u sei tama iha rai Judá. Ha'u hanoin di'ak liu sira rende an. Entaun, nia halo surat, nia haruka surat ida ba liurai Ezequias. Wainhira liurai Ezequias simu surat sira-ne'e husi liurai Síria, ne'ebé dehan katak hodi povu Maromak nian, reinu Judá nian, rende an, di'ak liu rende an. Liurai Ezequias hanesan nu'udar ema nia sente ta'uk. Bíblia dehan katak nia lees nia roupa tomak. Nia lees, nia tanis, nia preokupa barak, nia hanoin barak. Tanba nia hetan notísia ou nia simu notísia ida ou informasaun ida ne'ebé halo ninia fuan taridu. Ida-ne'e mós bele akontese ho ha'u, ou bele akontese mós ho ita. Wainhira ita rona ou wainhira ita hetan informasaun ne'ebé ke la di'ak. Ha'u hatene ona, ha'u rona ona testemuñu ne'ebé ema, wainhira sira nonton televizaun, sira asiste notísia ne'ebé ke la di'ak ou la loos, halo sira-nia fuan tuku-tuku to'o mate. Tanba ema la preparadu hodi simu ou hodi rona buat sira-ne'e. Bíblia dehan katak liurai Ezequias, wainhira nia hetan informasaun sira-ne'e, nia lees nia roupa, nia triste, maibé nia halo buat ida ne'ebé ke sai ezemplu mai ha'u, no ezemplu mós ba ita. Bíblia dehan katak nia foti surat sira-ne'e, i nia lori ba uma Maromak nian. Wainhira nia lori ba uma Maromak nian, nia aprezenta ne'ebá. Nia tanis iha Maromak nia futar ain i nia dehan: Na'i Maromak, Maromak poderozu, Maromak Kriadór. Haree to'ok surat sira-ne'e, ne'ebé inimigu fó sai. Inimigu husi liurai Asíria hakarak tama iha rai Judá, rai doben ida-ne'e. Rai ne'ebé pertense ba ita-boot. Inimigu hakarak maka ha'u rende an. Inimigu dehan maka ami-nia Maromak la'ós Kriadór, la'ós poderozu. Maromak, toma konta ba situasaun ida-ne'e, dehan Ezequias. Maromak, rezolve situasaun ida-ne'e. Bíblia dehan katak profeta ida, Maromak nia atan, nia hato'o Na'i Maromak ninia tatoli i dehan: Keta preokupa. Maromak sei rezolve. Povu Maromak nian, Bíblia dehan katak Maromak haruka anju ida de'it. Rona lai, Maromak haruka anju ida de'it hodi rezolve situasaun ida-ne'e. Bíblia dehan katak anju ne'e tama iha fatin ne'ebé iha liurai Asíria ninia soldadu sira, i oho ema 189. Katak, oh, 185. Katak 185.000. Uau! Milagre boot! Ita haree katak Maromak haruka ninia anju hodi proteje ninia povu, hodi proteje ninia ema. Ho nune'e, ha'u hakarak hatete ba ita-boot. Iha pertama João kapítulu 5, versíkulu 18. Na'i Maromak ninia liafuan dehan, ba sira ne'ebé pertense ba Na'i Maromak, diabu la kona. Ita-boot Maromak nia oan. Nu'udar Maromak nia oan, Jesus rasik nia ko'alia. Ita bele hasoru susar, ita bele enfrenta problemas, ita bele laran-taridu, ita bele hanesan sente ta'uk. Buat sira-ne'e labele hela ho ita. Nu'udar ema ita sente, maibé ta'uk labele domina ita. Hanoin barak labele domina ita. Preokupa barak labele domina ita. Laran-taridu labele hela ho ita. Wainhira ita enfrenta problema, wainhira ita rona informasaun ruma, ou lia-tatoli ruma ne'ebé ke moruk, ke la di'ak, lalika rezolve ho ita-nia forsas. Lori buat sira-ne'e ba Maromak nia futar ain. Dehan: Maromak, haree to'ok. Ha'u Ita-Boot nia atan. Ha'u Ita-Boot nia oan. Maromak, rezolve bá. Povu Maromak nian, Maromak justu juís. Maromak justu. I nia sei rezolve situasaun ida-ne'e. Hodi ha'u remata, ha'u hakarak enkoraja ita-boot. Situasaun ka problemas ne'ebé ita enfrenta, hanesan mós akontese ho liurai Ezequias. Nia enfrenta problema boot, nia hasoru problema boot, ema hato'o surat ba nia, ema lori surat ba nia, ema husu nia rende an, nia sente ta'uk, nia hanoin barak, nia preokupa barak, maibé Bíblia dehan mak nia foti surat sira-ne'e, nia kaer, i nia lori ba Maromak nia uma-kreda. Nia halo orasaun iha Na'i Maromak ninia uma-kreda ne'ebá. Iha ne'ebá nia dehan: Maromak, haree to'ok. Nia loke ninia fuan iha Na'i Maromak ninia prezensa. Ha'u hakarak enkoraja ita-boot mós iha momentu ida-ne'e, hodi aprezenta, hodi temi, hodi lori ita-nia susar, ka ita-nia difikuldades, ka ita-nia problema, ita-nia moras. Lori ba Maromak, dehan: Maromak, rezolve bá. Hanesan ohin ha'u dehan, Maromak justu juís. Ha'u-nia orasaun maka Espíritu Santu abensoa ita, abensoa ita-nia família, no mós ita-nia umakain tomak. Maromak nia domin, Jesus Kristu nia grasa, komuñaun no konsolasaun Espíritu Santu nian, sei hamutuk ho ita, sei hamutuk ho ita-nia família. Se ita fiar, hatán amen. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun i shalom.